Ajolowu tutwal i Tara pa Luo TV, man yub ma pol kare wakati kwede i yub me tekwaro. Nino ma tin-ni wan watye i Kitgum District ma kun nongo watye ka neno lok me tekwaro kit ma ceng jwi wun wungeyo wan watimo kwede. Tin-ni watye i gang acel man gang pa mego Esther Luke ma wun pol kare wun wungeye pi lok me tekwaro. En obedo dano mucungo ni rit i lok me tekwaro wa naka yang nicakke con ki con. Ci en dong kono kombeddi eni wan watye ki lapeny mogo matitino ma watamo ni pire tek bene wan wapeny ci en ogam botwa. An ajolowu koni wabineno madwonge ka dong oo i ca me lapeny. Apwoyowu matek. Ci dong cucut bene wan wabidonyo i programwa ma tye mukelowa kany i nino matin bot mego Esther Aol Luk ma nongo wun pol kare wungeye pi kit ngec ma mege ki mic ma Lubanga omiyo bote i kit me tekwaro. En ngeyo tutwal. An apwoyo matek mego. Eyo, wan ni kidi kono onongo ogak dong nen calo mwaka romo aboro en ogak wanen kwede. Wa wabirwatte i Hotel Africana. Man i kare ma onongo yub pe ma Professor Nabudere gubiyubo ki Pan African University ci wacito kwede i Hotel Africana ma gibedo ka nyuto tekwaro mapadi padi ma jo mukene oa wa i Jamaica ma gudugo kit yomo iya tutwal bene amaro kit ma in itimo presentation ma megi kwede an apwoyo tutwal ajoli dok odoco. An apwoyo in tutwal latinna, apwoyo jolo in bene i gang kany. Now, mego tini wan watye ka neno lok mogo ma pigi tego i tekwaro me Acholi. Man ka in i latin Acholi ma in itye kono i but lobo me teke pud itye makwo, pire tek tekwaro me Acholi kigwoki in inge bene ci wan macalo tara Tara pa Luo, Watyeo ni rit wamiti ni tekwaro pa Acholi pe otur, dano onge ga kacel acel en omiyo ineno waluko ko ngec ka ma ngec tye iye. Ci me aryo bene dok apwoyi pi bedo ngat a pe lagem pien jo mukene lugem pi ngecgi. Eyo, an apwoyo. Mego lapeny tye ma lukke ki Acholi macon mama, yam onongo kingeyo Lubanga? Lapeny man ba kono tek ateka pe angeyo pingo anyero teke dong in dano ma tyeni tye aryo i kit kaka mo keken ma i wi lobo ni olor Pe aromo waco Acholi ngeyo Rubanga loyo Latin nyo Italy, Romans kono ngo. Pe aromo waco Acholi ngeyo Rubanga loyo British. Lacwec en aye ocweyo dano. Mono bene ingeyo ni Lacwec ocweyo gin gilwongi ni British. Jo German bene gingeyo ni Lacwec ocweyo gin gilwongi gin German. Romans bene gingeyo woko maber ni Lacwec ocweyogi, en tye adi? Acel keken. Lacwec ngeyo. Lacwec waco ni jok ma mono ma mono pud tye o kany Lacwec ngeyo ni jok koma tye. Lacwec ngeyo ni jok bedo i kom ngat acel acel en mucweyo polo ki lobo-ni. Lacwec ngeyo ni Lacwec tye i polo. ka dok tye i yamo, ka dok tye i ngom. Oweko acwele waco ni, Jo jokka malo! Wacon jo jokka malo, jo jok ma malo. Dong Acholi pe lwongo ki nying, Acholi lwongo ki nying kaka mukene, mono kaka pa Bunyoro gilwongo ni Rubanga, wan walwongo ni jok. ma bedo i cwiny ngat acel acel, kabedone tye i cwiny ngat acel acel. Ingeyo maber ni jok ka wa dong dagi ba nongo timmi rac. Jok ka wa dong dag wod pa ngati ba nen kong kit wotte kong. Man nongo latin-ni ngo tye i wiye? Nongo Lubanga ma tye i cwinya-ni pe mito gin ma latin ca-ni timo, ci dong an awaco ni jok ma tye i koma-ni dag ngat ca-ni. En jok eni gin ango? Jok obedo tipo. Ma mono lwongo ni spirit. Ki lakaka acel acel ngeyo ni jok kome peke ento bedo i cwiny ngat acel acel ma nyuto ni in aye Lubangana. In, in aye Lubangana. An bene atye Lubangani, ci wadango. Man kit acwele tero kwede. Hmm? Jok koma maro wun, jok koma jolo wun, ci wadango. Kadi jok koma kwer in, aye loki. An atye ka kwo ki jok pa cwar darna, pe amito mono ma kikelo akela ni, en ece. Adag mo dong alenge wa malo. In mono ma kikelo akela woto awota, Lubanga yang, Lubanga woto dok awoto nining? Ma kun Lubanga tye i cwiny ngat acel acel i gange bene, gin ki dakone ki lutinone wa weng, Lubanga dong tye i cwiny ngat acel acel. Jok koma dong maro dano ma Lubanga ocweyo, jok koma maro dano ma toke bor, wiye olunge, wange dongo, wange tino, wange obedo aryec aryec. En obedo deyo ma Lubanga ocweyo pi an ni anen it muteng, it mujung, it malaci, it mubedo nining, it mumwole amwola, weng Lubanga ocweyo ni anen. Mono megi mega. En Lubanga ma tye i koma-ni waco ni icweyo pi an, an anen. Ci latinna, nyinge Donald. Bernard, otema. Bernard. Otema Bernard. Otena, in inen tong wanga kobedi. Itye ka nena? Atye neno. Ineno uma? Atye nene. Ineno laka? Mabeco adada. Ineno tigagi weng weng? Itye ka neno nguta weng? Weng. Yer wiya ineno? Nen. An atye ka neno megi. Aneno tong wangi, aneno iti, aneno wangi, aneno leki weng wa lebi aneno weng. Nen megi kekeni kombeddi. Nen dong megi. An aye ni Lubanga ocweyo in pi an. Itye ka niang? Ma nyuto ni in en aye Lubangana, en tye i in. Ci wadango. Man gin ma acwalo i nge kwede Lubanga. In itye ka neno an, an aye Lubangani. Lubanga ma dakone bene peke, Lubanga ma lacone bene pe, en tye tipo i cwiny ngat acel acel. Pe aromo judging ni Lubanga tye laco nyo dako. Ma nyuto ni Lubanga tye kom dano ki wange weng, an aneno in dok Lubangana, kit ma acwali neno. Jok ma dong omaro in deyo pa Lubanga mumine anen-ni, ci wada ngo? Wada ngo dong? Ngo weko an ada-ni? Pien an pe aromo nene kekena. Lubanga weko anen latin eni, en aye en. Tye kenyo boti kenya. Lubanga ni wek anen in. Man kit ma cwalo inge kwede Lubanga. In bene dok Lubanga wek inen Ece ca, en aye an, ci wadango. Wi lobo ka ye ni dano obed acel, gunge ni acwali ngeyo Lubanga loyo lobo weng. Pien an pe angeyo ka in iromo kelo buk bota ni anen Lubanga oto i nino dwe adi ma ikelo bota ni anen lok pa Lubanga tye i buk. Ma tye i cwinya ni kono waco ningo? In iwaco bot ni anen lok pa Lubanga tye i buk-ki, ngo rac kedi? Hmm? Ikele mere buk, i succeeding your plan. Ento tye ka tyeko wan dong ki pulani ma iwoto kwede ni lok pa Lubanga tye i buk. Lok pa Lubanga loko nino ducu i kom ngat acel acel. Teke in iye ni Lubanga tye i cwinyi, lok ma in iloko ni weng Lubanga tye ka kwili. Dok bene lok en ma atye ka lokone bot Donald eni, eh, En Lubanga kiwacca ni, Donald tye ka bino boti, kimito kipeny in onongo ingeya? Man kit peny obedo nining kong? Yoni, kwaro wangeyo Lubanga maber ni bedo i cwiny dano. Kwaro wangeyo Lubanga maber ni ocweyo dano-ni weng pi an, pi en, pi wan, wan nene kekenwa en ni deyo pa Lubanga. Yomcwiny pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. In aye item ki komi. Mono dok ocako ni, Aa, alwongo nyi, eh, an aloyi ki lok. Eh, koro your conscience waco ni ngo boti? Akwalo gini mani ba? Aloyo ki lok. Tingo buk malo, atinge, an akwano Katoli, an nya Jeremia, eh, koro anga, anga, aloyi ki lok weng. Cwinyi obe ye ni iloyo lok ada? En gin moni ma tye i cwinyi ma kwille woko pe inino ni ikwalo me ga pa Ester ka dok iloko iloyo Ester ki loko. An mere cwinya cwer ni gana kikwanyo but in dong itye mabuc pa Lubanga. Ingolo kop dong i komi keni. Kop dok ingolo awene ma buk lok waco ni haa kibingolo kop i dwe me adi dok kun Lubanga ongolo kop o dong pe dong anino dyewor. Ma nyuto acwali ngeyo Lubanga ka dong wun wi lobo pe wa i buk tye lok pa Lubanga tye i buk ma nyuto Lubanga pe botwu tye bot acwali. Myero awac bot Lubanga tye bot Acholi pe bot in ma ikelo buk bota ni ikelo buk ka timo ngo kany ki kunu ja in itye ka timo ngo Lubanga Acholi ngeyo Lubanga maber tutwal ni jo jok ka malo langi omyero olwongo ni jok ma piny jok ma iyamo jok ma malo and jok is the spirit en ocweyo kwara ocweyo cwar dana kare mucweyo okwanyo. kom cwa dano otabo woko dong, tipone aye tye bot en wa kome calo okobo i kom wode mo. Pe dok bene cito i polo. Tye i gang kenyo ka ma kinywalo iye dano-ni. Ka ma kinywalo iye, ka ma en onywal iye-ni, en aye kome tye kenyo. Ka idak, idak kwede. Dok rum pa Lubanga pe pong ki kakane. Rum pa Lubanga pe pong ki kakane. Nongo en tye i kom kaka enoni. Acwali ngeyo Lubanga maber tutwal. Lok pa Lubanga pe i buk. Eni gilwongo ni lagweno nin. Kwa teng nin, kwa teng bino acei, latin gweno nin, kwa teng bino acei, lagweno nin. Acwali tara pa lwor wucung i ada ni Lubanga tye kedwu. Lubanga owok botwu ni wudwok tekwaro pa Acholi cen. An apwoyo wun. Apwoyo. Mama, ci man ka dong ni ka apenyi ki gwoki jami ma in iwacogi, ka ineno ma kite in ineno kwede onongo pire tek ni lok pa Lubanga pe kicoyo acoya i buk, kiweko obed i cwiny dano, gin ma in iloko dong nongo en ma Lubanga owaco. Lok, ngat ma ocoyo lok pa Lubanga twero lagoba agoba mo ma dong konye meno pe. Cwinya dong nen dok lit agoba. Yes, pud itye i tara pa lwo, wan watye ka loko lok ma pire tek, watye ka penyo mego, mego bene tye ka tittiwa jami mabeco adada. Lok mego obedo ka wacciwa ni lok pa Lubanga myero pe obed i buk, myero obed i cwiny. Apwoyo tutwal. Pud watye i tara pa lwo, in ma icako nenowa anena. Acwali ngeyo Lubanga maber ma loyo an dong atye i kome. Yam atye ka tole na dek dano dok in acel med pe icako wa kwona. Dok itye Protestant kobedi dong atye ka nongo ni man wod lwo. Pe bene amito ngeyo dini dini ngo. Pe bene amito angeyi koni in Katoli ko cel med. You are wod lwo in itye wod twon. En bene tye wod twon, an atye nya daa twon. Ka nyako gilwongo ni nya twon. An atye lwo, gifted by God. Ki yela pingo? Ikelo lok pa cwar deni bota? Cwar deni munywal ki deni in iwoko ki kunu wan waworo wa kany. And the, the spirit of our ancestor En aye wan waloko kwede ka cwalo kokowa bot Lacwec ma tye i polo, pien Lubanga en aye tipo, kwarowa bene tye tipo. Kony wanongo ki bot Lubanga, waye ni tye malo, ma nyuto Lubanga ma tye i yamo, Lubanga ma tye piny, Lubanga ma tye i polo. Lengo myero waco jo jo ka malo atin dong rom man do ibino rego arego hani ya ibino rego jo jo ka malo atin dong rom man do ibino mako akweri pu hani ya latin dong Bino rego arega do. An langi wero ko. Ma nyene lango omyero gilwongo Lubanga ni jok. Jo jok tye adi adek. Jok ma i ngom en aye cwar dani. Jok ma i yamo en aye jok ma bedo i yamo ma kubo in ki Lubanga. Ma nyene cwar dani ka dong ka dong mito cito bot Lubanga wok ki bot jok ma i yamo. Ka dong cito bot jok ma i polo. Wan wangeyo. Ineno ni bedo kumeno. Ci aneno jo jok ka malo. Cwiny bene ngeyo ni jo jok ka malo. Langi bene jo jok ka malo. Lango bene be na jok. Lamo ma tye i Cudan, kit ma wan wawoto kwede, ta jok ma nyo ni wan walwongo ni jok, korwa jong lwongo ni akuc, Swahili lwongo ni Mungu, Muno lwongo ni God, Italiano lwongo ni Deo, Kakwar lwongo ni Ngun, Lugwar lwongo ni Adro, Luloka lwongo ni Katunda, Bunyoro lwongo ni Ruhanga. Ci dong ngo marac ka alwongo ni jok? Wun tar pa lwoko tam openy muno kong ki kunu kong. Dano weng tye ka lwongo ki leb pa cwar dagi, wan ki dag wan lwongo keken ni pe walwongo ni jok pingo? Jo ni mito ngo i komwa kong? Man lapeny ma pire tek ma omyero ocito bot in kacel acel ma in itye neno wa i tar pa lwo kobedi. A Man watye ki mego Esther ma tye ka miyowa ngec ma pigi tego. Man ngec matut. Ki dong bene en okelo lapeny acel eni, wan calo wan Acholi pingo pe waromo lwongo Lubanga ma megwa bene ni jok? Man eni lapeny ma pire tek ma an amito kiti iye bene Pien man langec madit en owaco, ci. Ayela pe. Mono bene omyero waniango ka ce gwok inen camcana mo bene onongo obedo tye ka kiye ka moni kenyo wek wan waniango. Ber tutwal pud itye tar pa luo in ma pud peya i subscribing i channel ma megwa tim ber i cit idiyo kobedi ki olang ca ni bene in idi ci wek nio ma lacen ka wan waketo video manyen onyo gwok watye ka nywako lok manyen olang bino boti ci nongo weko in ibedo kacel kedwa pe dok idong angec tutwal. Man ngec ma pigi tego. Tara pa lwor tye piwu pien ni kombeddi wamiti pe tye ngat mo odong angec ka odok i lok me tekwaro. Waroco wunu tekwaro ma megwa, pe wabedu wunu calo dong aa lobo ma woko dong omayo timwa tutwal ko. Tekwaro en aye guti ma megwa eno. Ci man mego bed dong wubikele lapenye eni, Abila obedo gin ango? Abila, abila ki man in imako cale ni en aye kome abila eno. Abila en aye kabedo ma wan okok iye bot Lacwec ma ocweyo polo ki lobo-ni. En otte kilwongo ni altare, gin gilwongo ni altar, wan walwongo ni abila. Abila en aye tye shape ka ka ma kwariwa bedo iye, tipo pa kwaro bedo iye, ma gin mono gilwongo ni altar. Gutingo pa cwar dagi gubino kwede kany gilwongo ni altare. Ka dong iwaco latin dong gicak nyinge dong i abila pa joni, joni lok eni dong lit lit mo ma kadi ma nongo pe. Lok kom abila dong lit. Abila is our altar. I kom abila acel tye jami adek, tye tipo adek. Abila en ma anyuto boti ni abila me yot kom pa co ki mon. Ineno? Labongo abila in laco pe ibedo laco, ibedo dako. Ma ka co, co mukene tye i kombeddi ca-ni ma nongo pe, pe laco, bedo calo dako. Eno abila aye obalo. Hmm? Eno abila aye obalo. Abila balo gang. Abila keto gang. Abila kwanyo ribbe pa dano oko. Ka teke pe iyubo. Neno? Pire tek ni abila kiyubi wek mon ki co onywal Wek laco obed laco, dako myero obed dako pi nywal me pongo gang. Tic pa abila eno. Abila ticce tye ni gwoko ret pe maki. Abila pe kelo medok i komi ka igwoko. Ibot abila ata, tong kemo wun. En kit a tong okemo wan ocako i kare pa minni, en oneno abila aye tye ka lweny. Tong ocako poto i kom acwel nicaka man adong, acako neno tong mupoto i kom acwel dong muku, en aye kare pa min. En dong mere pe giwaco bal pa min, waweko abila pingo bal i bal pa Luromans. Me kwero ni wan pe wati i abila. Obalo gang ma ye abila tye obalo paco weng oketo paco teng teng abila ma balo gang ma ye ahaa abila oneka ye abila olala ye obalo gang ma ye wa abila tye obalo paco weng oketo paco kic kic abila ma balo gang ma ye ahaa abila oneka ye abila olala ye obalo awobe wa ye wa abila tye obalo awobe twa obalo awobe weng ma abila ma balo gang ma ye eni wer wer macon ma ludongo owero. Kare pa lwor wer-ri pe weko oto i lok kom abila pien documents pa Acholi en aye wer. Kigwoko mung ki wer ni abila balo gang, abila poko cwiny dano, abila kelo tong i kom dano. Pien i kom abila acel en otte tye nongo jami adek. Abila me tong tye pat, abila me mar nongo kidi madit otuc tye iye kunu, kitumo ki gweno matar, abila me yot kom kitumo ki labwor, abila me rok bene kitumo kite ni wek tong pe omak wun. Wucito ka dwaro lee, lee bene pe mako wun. Tic pa abila tek tutwal. Ka pe wutimo, en aye dong tye ka timo acwali eni. Kwanyo mar ki i kinwa, omego ki omego tye ka mon, wat ki wat tye ka mon, lumego ki lumego tye ka mon pien abila pe. Iwacci jami maraco timme nongo abila pe kigwoko. Kaka ma tipo pa kworu tye iye. Eyo. Pien in gangi pe, in Donald awac boti gangi pe. Gangi ni gang pa cwar dani, ento in itye latin pa kwaro Thompson Livingstone, latin pa Tom, ki latin pa Luke. Iwinyo ka gin lwongo ni Wilson ko, the son of Willie, megi dong tye kwene. Apwoyo. Mego wacci ni abila wek in abila obed ma timo jami mabeco i kwo ma megi nongo in igwoko. Ci dong atye ka mito niang kigwoko abila ni nining? Aha. Nen ba, abila en aye poyo wi ludongo. Wii pe myero owil i kom your family tree. Abila is our family tree. Wek gin gibedo kunu. Wii pe myero owil i kom cwar dani munywal ki adani. Tye ka neno leb luo macek. Cwar dani munywal ki adani en aye tipone bedo kenyo i abila. Dong po wiye ni wan watye pi in. That's why iwaco nyok labwor ni me ni poyo wi babani ni wan watye kedgi kacel i cwiny wa i nenowa weng watye kacel. Ci gineko nyok labwor. Macalo ceremony, karama me nipo pi kwarowa nipo.